yechibicha gotomwa ase mitandao echichikorokia habasae bakotagora chinyomba ibere chikageire koba ekanisa ekio anene mono kiaorogetie koba esegi yendemera ase ensemeyo ora nigo habatendere bekanisa eyo baesokirie erio koerra buna endemere eyo buna nigo banyate koba bakoyegora abwase bono basabire serikali gosoa gati erio kugayana hamang'ana yo ase obwango murikito Wycliffe Orenge nigo bono atarera ensemeyo egotoka ase ensemo ya Nyagiki esubcounty ya Sameta ensemo ebunge ya Bobasi county ya Kisii akwarigana robotiro kubwatia ase enchero bwime nigo yachakirete ase mitandao rocha no na matobali obekirega igochiro tentre minto goito atabwatira itende yonsi gaki ono roche aracha ko torwanere kwagacha na into tochake kwagacha 20 kwagacha feito abo asomusayo yega arekanete gwake gatuli na bande gukura orakege no monto siri bugima bwaye omumuroyo iga nigo akwegukana kagoteba amang'ana aya chinyomba ibere egati yabo ekanisa yaro isirie na mabati ne chibito yubone yamanyakanire buna Nyagiki PAG egotoka ase ward ya Basichache esubcounty ya Sameta igochia tagoretwe ase ogosaganwa nemioro mungino yega nigo abwata abana batano na nigo akwerera buna enka yaye nigo ekunererigwa obolimo bwabo ne kanisa yo ya PAG mugakona akorukwa Robert ogega ogeto bombwata abana batano bwata abaisike babere amura batatu bono ogaiga sentere ni gere buone gaiga kare abantu bate bakomba yumugakone asayega bakabeka ekanisa muna makondisi basabe irororo makondisi agacha kaera bantu bagacha bakaera kuruororo kuri kanisa yi bakagenda ondo narororo okorokunga robati umuma yananga agacha kata gotengo buri mubono ubwaye ekora bana bantu ababe kanisa bachire nasinyese ko babeka nadiga ngo kore egasiyo kusubiria abantu nechanga gwetara nyore besa nakonyera abantu bandi bono yegoro chugo chacha ko munje ko mugondo asibo mugondo inoyo mugondo gora yona amuno mugakone achitaka sarika bakamwogosera bari ogosera chinya sore ona saregete umutai kunyara komanye geta okora chinkwana chomongino yegana abana baye na chichiagera twabaligia apatanire bekanisa ya PAG uriko ligyo bwene igoro yendemere yo na ndencheraki banyatiko bako yenyora Igonde station pastor ya PAG Nyagiki Church Assembly aberere gase myaka ebere mangana nara abayo buri mu twategererwa gocha kero bayekirete muisonde itali kinyara misi ko bachite bagatagure kanisa kuika Jumapili tinabwata sengo sasimera ongoro kwa Robert Omuma Nyananga nigonde omudikon gose semasi we kanisa ya jita mwaka 99 na tukagura saa mwaka 2000 twaberire gaigangi miaka 25 kuchikuligere bono miaka 26 bono omukungu oyo tamete kurwesa omugaka oyo manyeno boli mobo omukungu oyo lengo mwana akagenda agacha gasokorwa ao nero jite muisonde agacha gutagura kanisa nga nkwaye asara yabeire ntwe tutagete bono kumanyanga inki gekogera rende omukungu oyere kanyomire nande kama etengu mugaka eno ara otabire umubara kale nki akobera umubara kana mugaka nyenoro so nabo tukumetinga kinyumba yo manene ko nyara gufamiwa nande nyumba nero tugusaba Nyasaye ria nyare gotokonya onye twaretira matobori giga mange sana eri tunyare ko batukwagache nyumba ya Nyasaye lakini abantu abo no banja tugutete guchipara
bagateba ng'ebi bintu busa omone bwendemereye iga nigakorokwa omogaka Robert Ogega oyuoro omonyene bw'oboremo obwo naende omosacha bw'omong'ina oyo iga nero onetie oboremo obwo iga gochia ase ekanisa na nigakwerera buna omong'ina oyo nigo amotemete omwaka bweri bwayemo 1993 maega yaye kobotwa emeremo chinshaga buna chira oyo omonyene chinshaga eng'oneti ekanisa eng'oneti mbabwateni yane onde tayobwateni agwa banyana wono so yalwerete Mombasa salenge getenia aseka geteni tamanyeti mamincha yechinkwana chiomong'ina buna omogaka oyo iga nigarwarete ekebongo mogaka oyo nigo akana chinkwana echo nagotebere ng'a nigare buya nje ndojenga nyangatika miaka ose 3 gose nene timanyeti onde moyo onye ndindwate kana bingu chingoli nje oyo gonya gukwana iguru ria ya akini biyande botambe ase emegano y'echindemero abantu baireri bagali okugayana amang'ana y'echindemero ase ebinyoro ao n'abachifu b'echinsemo echio twanyara gokwana n'omochifu bw'ensemo eyo oyo onyara koba kagoteba buna ere tamanyeti kende gionsi igoro y'ogotagorwa gw'ekanisa eyo nonya ogayanete amang'ana y'endemero eyo Tima tuweze kanisa ya Pomolewa ne rusande. Nikapeana barua ya kanisa ya Pomolewa. Umeona hiyo barua? Mwenye alipomoa kanisa alipomolewa kanisa anachua nani alipomoa. Bono nigo kungusana na kore egati kanisa eyo. Eyo yasabira serikali gwesoya elio banyoro bwene bwabo bagandere nemerobelo yoko yagache kanisa eyo. Nenke yo nige goteba buna nigigane tiende mereyo elinde abana banyora asaba komenya. So ige tokoboringa serikali nyare gotokonye nyumba ya Nyasaye nyare gusikwa ase ng'inche serikali amone nyumba ya Nyasaye negentekemo serikali gotokonye nande turwanirire ekanisa enyoro bwene bwaye ase ng'inche oboremo bonje agorete nande gakana chibese chionsi pi kuru mwaka 2000 gwikera boniga kanisa tebwati deni yomanye noboremo muna koreng'ana akwanire Sasa kumwa gose 200 bakamwa 500 bamutenga bona toboremo ono bamuriro boremo bwaeri kali mona kwaka gwoka mona murochi kali mona kwaka katika tesa ine ningo kwegena asaba iga bonsi nigetigarita ase serikali gwesoya elio bwene bumanyakane no boronge gokorekana nguripoteri Nsoko TV kuruga igase nsemo nyagiki ensemo yabunge ya Babasi e county ya Kisii ireteriane Wycliffe.